Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, студияда Артас Канзычаков. Асхыс аймаандағы Хойзы аалда хакастарның кибірліг чуртына чарыдылған хакас иб-музей пар. Аны тӧстиріне кӧп кӱс салған танығдағы ӱгретчі Клавдия Ивановна Майнагашева. Пурунғыдаң хайраллалған чапсых ниме-нооларнаң паза музейнің чыындызынаң кӧзідіг пастыра танызып аларзар. А сірерні хайдағ тілнең чоохтанарға ӱгреткеннер? А пісті хайди, піс кічіҷек тудох, палаҷахтар мындағ тиң палаларнаң хада ойнап, тіл прай тадар тілінең пол парған пістің. Хазах чох полған анда ещё, пір майда да. Анаң соонаң кӧстеглер килгеннер. Андағ даа сірер пурун тадар тілінең чоохтасхазар? Иң не пурун тадар тілінең, я. А мин ам пу устаан нацияның тілін чоохтап полбассым. Только тадар тілінең мағат иди ле чоохтасчабыс. Ибде даа андағ ох. Тадарлап лаа. Тадарлап лаа чоохтасчабыс, аха. А кізі кічігдең сығара хайди ӱгрен парған, вот идӧк тее парча ол. Немец чонның пасха киртініс ізенер дее тудынған ма ағаа? А, пазырҷаң ол матап. Алтайға пазырҷаң. А аның тілін піл полбин ох ченізім. Пілбеем ох. Сразу анаң маманың холында тыңнап чуртирға киліс пирмеге. Ол времяда хатығ время, то нянькалап апарыпчалар кізіні. Анаң сығара саңай ла тадар кізілернең хада чуртаам. Анна Михайловна Муфферт апсаа Прокопий Борисович Ултургашевтең 46 чыл хада чуртап салғаннар. Застой иткеннер. Сас ӱрчелер анда. Аны даа пілбин, олғас кирек пастас па. Сас ӱрче анда. Сидік полбаан, саңай пасха чонның кізізінең, тадар кізінең чуртирға. Саңай пасха хылых, чуртасха пасха кӧріс, пасха кибірлер. Прай сидік полған. Тік мин чуртирға даа сағынмаам, мин дее позым дее чоохтаспай даа парбаан кізібін. Мині тудып алып парғаннар андар. Ана кел, спин тудып анда. А мині соомҷа килҷең кізі чох полған. Соонаң на мама килген, маманы чоохтап пирче дояркалар. Аняны тут халғаннар, кил полбинча. Так, анаң андар иди чуртап сыххам, анда чуртаам. Минің тиң кізі анда, ол времядегі кізілер чоғыл даа. Хынығ чуртаан кізілер чоғыл ам. Іҷеңер сӱргінҷе кил полбаан, я? Анаң килген. Мынары пирбинче. Килген. Чахсы нимес. Мишанаң хада килген. Розаның апчағынаң хада. Анаң мынары пирбин. Пазох суғ кизіре полған анда, тӧӧ кизіре. Анаң хаңаа ат кӧліп алғаннар, тапсап салғаннар. А мин так и киренҷе чуртаам анда. Анаң прайзын танысхан, мин анда прайзы таныс пол парыбысхам. Тик кӧнік парыбысхан кізі. Ну, ол времядегі чоннаң пірдее сағынмаам, ам матап сағын одырчам, одырып алып. Анна Михайловна хастығ хазиназынаң 7 чыл хада чуртаан. Килісчеңзер? А мин кирегім халбаҷаң за. Кізі хырза, хынминчам, хынмаам. Конечно, ағаа, может, пілдірген ох полар пасха род. А тілдең піди чоохтасчаң даа, ол даа мині пілген, мин аны пілчем, тадар тілінең чоохтасчаң даа. Хайтпаан мағат полған. Тоннар тікчең ол, кӧңнектер. Тадар кӧңнегін пірдеезі пасха кидірчең. Тон тік пирген ол. Тон тік пирген кӧңнек. Сірер айран ачытхазар постарыңар, талған иткезер? Айран ачытчаң полған, талған, чарба, андағ прай. Стығадынар. Я, прай, прай пос. Пастап сидік пілдірген, кӧрчем, хайди син анаң иттірген, идӧк ӱгрен парыбысхам. Стығарыннар пілем, алзохса, прай ох аарлап. Тадар, андағ пызылах, андағ ниме итчеңнер полған мының алнында. Пӱчӱре, андағ ниме итчеңнер, аны чииттер пірдее пілбес. Аны хуртып адаҷаңнар, хуртчаңнар полған, идӧк. Іҷеңер хайди-да пос чонның чиизін итчең ме? Нимес? Итчең, итчең. Хайдағ чиистер, ну, нименең? Олар тестодаң. Тігі лапша, галушка, андағ всякий андағ нимелер итчең. А пу хазина андағ итпеҷең ол андағ ниме. Ол чарбадаң талған полҷаң андағ нименең. Андағ ниме, андағ даа нимелер итчеңнер олар. Иттер дее хурғат салҷаңнар, хуртхан иттер. Андағ даа іҷеңер аалдағы чонны, ипчілерні идӧк ӱгреткен полар. Наа чиистерді хайди идерге? Хазинамның холында, я, ол чӱн чуртаан, пілдім, аның нимезін прай. Маманың даа, ну, мин итчең, аны пілбинчем. Анна Михайловнаның нинҷе таныс кізілері хада тӧреен туңмазы Роза даа Германиязар чуртирға парыбысханнар. Мағат пағанда, ноо ниме пасча, чоохтапча. Анда даа пастап ол парған арында сада мағат арах полған осхас, ам найда хатығ тіп. Искілче, най хатығ осхас тоже. Ну, мында хайди прай сайпылча, анда ох полча олар. Прай ма ахча кирегінең дее, наверное, и онағы даа. А пеер ох сағынча. Пеер майзар ох, ол ӱгрет парғанда, вообще 6 айлығ даа килгенде. Матап чоохтап, ол кізілер хайди чуртапча, прай сурап парза, сурапча. А ол тоже осеменатор полып тоғынған, не, позының тиң кізілері тик. Мама тоже ӱгрет парған андар, ол паза парах итпеен. Парах итпеен. Парах пірдее итпеен. Анда кӧні пар ӱгрет парыбысхан. Ай, а сірернің сағыс полған андағ? Парыбызарға ба? Я. А минде дее прай кізілер мында даа хайда парам. Пірдее парарға сағынмаан даа полған. Палаларымны тастап хайда парып, сағын салғам. Ам палаларыңар амыр иптіг чуртап парчалар, кӱстенчелер кӧргенде? Ам кӱстенчелер, олар постарына сыхтанча. Палаҷахтары прайзының пар. Внук, внучкалар, внуктар ӧсче. Тее чуртап парчабыс. Ам тее киліс парғанда паза хайдар даа. Ну, парарны тее парыбысхан, ол апарарға матап кӱстенгеннер Роза мині, туңмам че, Германиязар. А мин хайди семьямны онағда тастап сиди пар полам. Парбаспын теем пірдее. Хайди одырчам, идӧк одырам теем, семьямнаң хада. Палаларнаң хада. Иә, палаларнаң хада. Мин пірдее тибіребеем. Ну, ам всё равно пеер сағынчам. Анда пасха-пасха нация тол парды тіпче. Толдыра килче, ай, буран пол парды теен андар. Пастап мағат полған, андағ пол парды тіпче. Ам хара пастар тол парды тіпче, анда хара пастар хайда-хайда нациялар ол. Германиязар парыбысхан туңмазын Анна Михайловна чыл сай сағыпча. Ол килзе, пиҷелерге улуғ ӧрініс. Хада тӧреен ерінең чағын кізі чоғыл нооза. Пістің тілге немецтер кічігде орыс тілін пілбинчеткен хакас палаларынаң хада ӧзіп ӱгреніп алғаннар. Че хакас чонның кибірлеріне тудынғаны ол саңай пасха кирек. Пістің оңдайларны постарының чуртастарына киргені анзы иң улуғ паалаға турысча. Пасха чонның кізілерін хакас чонның кибіріне тудынарға пірдеезі кӱстеп полбас. Анзы полған на кізінің чӱреенең парча полар. Ну, чолға парчазар, пірее ээліг чирде турча ма? О. Нанзы егі ели хайди. Ну, ну, ну. Ну, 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 ну. Да, да. Хой, ол өзі паралы чир, нанзы кирек. Аны ғына алса, видео. Ах, хыйырға чӧргебіс. Ана, вот, онағы хазахтар, ну, сразу киселерінзі. А мин пас килгем, ещё хатхырчалар, тіпчем, сым тур, син меге кирексің. Анаң на кизеге тыынчам. Ну, тадарлардаң хада піди ах ниме иткебіс, и пістің анда же хара тас чох полҷаң, пу Асхыстаң даа тудынғабыс. Аннаңар всё равно одынға кирек, ынза Асхыс всё равно кизерге чӧрчезің. Я, ағасты улуғлапча. И искем че, тадарлар хайди сымдур тіпче, синмеге кирексің. Анаң на кизерге пастапчалар. Ну, мин пілдӧк тіпчем. Пасха-пасха індіг кибірлер тоже, ну, и анда ӧскенде, анда ӱгрен парғанда, ам пір саңай тастапчаспассың за. Арығ аразына чӧріпче, ну, ирлер пірееде пятницада анда одырып, арағаа кӧмес ізіп алыпча. Анаң мин обязательно отха тастап. А хакастарның хайдағ кибірлерін чағын алчазар? Пу от пӧктепче, аны ис. Ниме ит. Ол санапчазар, орта ба, от ӱртеені? Наверное. Азырапчатхан. От азырапчазар ба? Іліг тастапчазар ба? Я, прай. Прай. Отха, ниме, ідіг итчебіс, отха ниме тастапчабыс, арағаа или чиҷең салыпча. Аны ӱгрен салғаннар полған. Иҷезі, азинам. Ам идӧк. Тик пілчем. А пістің мама андағ ниме пірдее пілбеен. Олар андағ ниме итпеҷеңнер полтыр. А пуларның хазинам ниме, вот олар андағ оңдайлар, ну, обычайлар андағ, вот, пісте. Отха, от инезін азырирға, іліглерге андағ. Андағ ниме ӱгретчең, ӱгрет салған. А іҷеңерді хайдағ кибір хоостыра чығызар? А мында хызар хайди идӧк ле. Туған чох полған пістің, так и чол. Позыбыс ла. Фермада хызар хайди итче, идӧк ле. Идӧк полғабыс. Анда улуғ хызар пар полған, олар ниме иткеннер прай. Соседтері. Тадар оңдайынаң, я. Вот, чуртас хайди киліс парча, наверное. Мындағ ӱлӱс сағаа тӱскеніне Анна Михайловна пірееде хомзынмох парча. Мин ӱгренерге киліспеен мағаа. Мағаа пірдее ӱгренерге киліспеен, туңмам ӱгренген кӧмес. Мин пірдее ӱгренерге киліспеен, итер азы тоғынарға чииттең, кічігдең сығара тоғынарға. Школа чӧрбеезер, я? А іҷеңер кӱстебеен, алай анда ӱгретчілер, алай пасха тус полған анда даа? Ол времяда кип-азах таа чох, хайдар чӧрерге. А школа нинҷе километр полҷаң, ол Сталинге читіре, андар кип-азах чоғыл, ӱдік чоғыл, чӧр полбаан. Найда сидік время ирткен. Ол времяны сағын килзем, ире. Ӱгренерге дее киліспеен. Ол тоғынарға, ол доярка хыс парған, тоғын, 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 тоғын. Кічігде ымзыға, я? Кічігде кізі, чуртазам кізі, я. Пеер килгенде, чаа соонаң мында тағы кізілер ӱгрен чуртаан. Хайдаң піс килме, оларның постары даа айланчатпас па. Ну и чатап, чатап ла. Кізі пол полғабыс пілген. Хайдаң, хайдаң киліп алып, ол чаа полбаан полза, мында одырарҷых кізі. Пілбес тезік кізі. Пу чирде пірдее оңнабас. Пала-пархалары мына кем частан парған кізінің чуртазын чылытча. Олар іҷе-ууҷа кізінің чуртазының салтары полчалар. Хаҷан чӱрегіңерге истіг, кӧгліг пол парыбысча, палалар килзе? Палалар прайзы чыл килзе, мағат. Чоохтарын истіп одырчазың. Пірде-пірде чоохтанча, класстарын хатхырызып одырчалар, истезің аны. Анна Михайловна Ултургашева ой нимес ӱлӱстіг кізі. Ол ыраххы тустағы хорылыстарны пос хараанаң кӧрген, ирее чобағны ирткен. Пістің чонның чозағын чуртас тооза тудынып чуртаан, позының палаларын олох оңдайға кирген іҷе кізее пістің чонның адынаң алғыс, улуғлас ползын. Илбек Адалығ чаа тузында Хакасиязар ыстырған немец чоннаңар кӧзідігні пастағы чардығынаң пятницада танысхазар. Пӱӱн аны узараны пирчебіс. Мында аал ортызында клубтың хыринда тадар иб музей азыл парған. Ол олаңай ла музей нимес. Мында полған на аалҷыны чылығ удурлапчалар. Пістің комнатада анда Клавдия Ивановна Майнагашева кӧп ниме чыып салған, иргі нимелер. Место асхынҷах полған андар. Анаң піс чоохтасхабыс. Ну, и минің алнымда тоғынған кізілернің идӧк сағыс полған юрт алып аларға. Тігі чыл Аскизский районның ӱлӱкӱніне чӧргенде, пастағы место алғабыс, идӧк юртты турғысхабыс, піс, пох пістің ох иргі нимелерді прай кӧзітіп, ниме итіп, анаң 8000 піске премия пиргеннер. Піс Кызластағы директор, ол чоохтасхабыс піди. Ибін алып кӧрзе, хайдағ поларҷых ниме, тіптен танзым поддержала, ниме, Вера Николаевна. Че, тіпче, ниме, андағ даа нимедеңер, тіпче, может, пір оңдайнаң табарзар, тіпче. Анаң чӧргебіс, аалларҷа чӧріп, ол иблерді ведь ӱй чоғары чӧріп, иблерді кӧріп. Анда чарасых ибі пірдее табылбаан. А пасха иблерде кізілер чуртапча, пу иб істінде. Анаң піди кӧріп, анаң Кызласха парғабыс. Анаң индіре, тіпчем, пір ибі турча анда, Ахпашевта, тіпчем. Кір кӧрерлер, тіпчем, андар. Анаң кіргебіс, Лариса Захаровнаға даа. Хайдағ-да хынысхабыс пу юртаға, ағастары прай, ну, иргі мағат прям, хайдағ-да ниме итскебіс. Чарым чыл аны чоохтапчабыс, чтоб сат пирген піске. 30 муңа чағын ахча парыбысхан андар. Ол тадар ибін идерге. Тархынзар айланза, тадар иблер хакастарның паза пір хайхастығ пӱдіріглері, аны пірдее позых чох итчеңнер. Алнындағы чылларда тӧрт-алты пулуңнығ тӧбін чуртапчатханнарның, сигіс пулуңнығ ортымах чуртапчатханнарның, 12-лер, 14-ер пулуңнығ иблер пай чуртапчатхан кізілернің полҷаңнар. Мында чоныбыстың кибірлері хайраллалып тудылҷаңнар. Хойза пилтірі аалда азылған тадар ибге 120 час азыра даа полза, сағам аның іріктеп парған хай пірее ағастарын наа чіли пӱдірібіскенде, ол ам даа чӱзерлеп чыл пик турар. Пазох ла мында кӧгліг суулас полар, чуртас хайнир, істінзер кірзӧк, прай ниме хакастарның кибірлерінең чазал партыр. Тадар ибдегі чыылған ниме-нооларның хайзын кізілер пілбинчелер. Чоныбыс тузаланған тудын-хабыннарнаң чапсых полған танызып аларға. Пу оттар ниме? Пу пістің аңнапчатхан кізілер парзалар, пу сулғанҷых итіп итчелер аны. Сулған мал панаң азах таа толбинча. Аның ӱчӱнге пу сыраңма отты салчалар. От нимес пу, ниме полар, торбасха тӧӧй, ағаста ӧсче ол. А хайдағ ағаста ӧсче? Ағаста ӧсче ол, мындағ тыда ағаста. Ниме дее піди ӧс парча. Аны алып алып, чолда пірее піди ниме, от хамза кирек полча, я, пуны отты алып алып, андар ол хабуға килістіре, анаң аны ниме итіп, от хабыл парыбысча. А ниме паза пу мылтыхты кізілер, оларның ниме патронның істінде піди алып алып, андар кире ниме итіп, анаң ниме салчалар. Ух, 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 хатығ ба? Ух, ух. Хатығ. Чымҷах. Чымҷах ол. Я. Андағ ниме, азахтар ӧл. Я, азахтар, я, азах, пу кізінің салалалар аразында ағыры полча зе, пу хайда дарымағат, анда салыпс, анда ол ағыры чох пол парча. Мына хадал полчалар, сана ағазы адалча. А пу сорҷах, пу санах, санах, мынзы сана. Анаң сананы итчетселер, олар ниме? Постың ӧсчеткен піди ниме салчалар, я. Анаң соонаң аны піди ит салчалар, холға піди ит сал, пу нимелерді чи, хайыстарды ит салды. Піди ит, піди ниме салды, ол піди паға ит, сині кӧр піди итче. А пасха ниме итсе, ол ниме, чӧр полбассың, аны саба ит салзаң. Мына пу хайыстарды ниме кӧр, ам піди сынахтапчалар піди. Піди ниме итсең, андағ даа орта иділген полча ол. Піди, а піди пеер парыбысча, алай ба анда чӧр полбассың. Аннаңар піди синеп, піди анда сынахтапчалар пу. Ол холда тудылча, холда, я, тудылча, я, анаң пу хайыстар орта иділген полча. Анаң мына сор, пу санахты аңнап парып, піди нимезі пар, піди пу ниме, піди хоостыра кис салчалар посха. А пір холында пу ағасты тут парчалар. Мынзы хада парча. Аны хаҷан тагиндыра, нимеліг грузтығ парчатса, тагиндыра парчатса, пу ағасха мін алчалар. Аны піди мін алчалар. Анаң ол тормоз чілеп полча. А ол хай саринаң ол тударға кирек? Но пір холың піди тудылча, а пір холың пу піди парча. Ниме, мыны піди одырып алып тутчаң ол, анаң тагиндыра сілче. Анаң соонаң хахпан турғысчатса, ол пу ниме хахпан салыбысчалар. Хахпанны. А хахпанны тоғыс холдаң тударға чарабас. Я, я. Анаң аны піди ағырин піди салып ал, ниме, анаң ол харды піди кӱрепчелер. Харды. А хахпанның мында ағылбаам мин хахпанны. Мында піди узун пағ и ағазы ханда. Анаң аны хазып салчалар, палғап салчалар пір ағасха. Анаң ол істерін прай піди харға, ниме, чоғыл итпеселер, піди маскировка ит салчалар. Ана іди тузаланҷаңнар. 150 часха чит парған позы поктар, иштар. Майнагашева Елена позы иткен тіген аны. А пу нимені, тирені, ниме чізе, пу тирені пастап суға салыбысчалар, ахпинчатхан суға салчалар. Анаң ол нимезін алыбысчалар, тӱгін хырыбысчалар. Анаң тӱгін хырыбысса, анаң аны сыр итчелер. Міне пу тыт ағастың сыры. Мынаң сыр итіп, хазанға салыбысчалар. Анаң сыр пол парча кӱрең иде. Анаң ол тирен андар салыбысчалар хазанға. Анаң соонаң сығарыбысса, ол ниме сырлал парча, мында кӱрең сырға. Анаң аны соонаң ниме, тӱгі чоон нимелер пар, ниме пу. Ағаа салыбысчалар тимір. Ол тимір татап парча хазанда. Анаң ол татап парза, андар айран, ой, арча ічіткен суғдаң, суғ андар урыбысчалар. Анаң ол суғ харал парча. Анаң ол тирен андар салыбысчалар. Ол тире хап-хара пол парча. Анаң ол, ниме, пу иң хаттығларын пу ӱтіктің пастарынға итчелер. Анаң хап-хара пол парча пу. А пу мынзы чымчағы турайға парча. Анаң соонаң тимірді ізідіп алып, міне пу хырилерін ізіг тимірдең піди ниме итпеселер. А пу ағас позығлар 3-4 сантиметр же полар, анаң пістең піди ӱттіпселер, анаң андар кире сапчалар. А ӱтік пір азахха. Оңда, солда азахха кире кизерге чарир, я. Кизерге, я. Ағас позығлар, я, ол пірдее чізібинче, аны піди ниме ікі ряд ит парыбысчалар піди. А пеер істінде, пеер мында тос салыбысчалар. Тостың істінде тос. Аның нимезі, аның ығырапча ол. Істіг аны кізі істепче, ниме, андағ, ну, андағ ниме ит салчалар. Аны пізе ниме ағастаң тудып алып, піди ибірчелер. Ибірзе, анаң ол тире піди айланча. Анаң ол истіл парча. Али улуғ тире полза, ат ниме ит алып, аттаң ибірчелер. Тізігізінің кӧбізі пу чазаң, ну, чазап салған изерлер. Мының алнында кӱмӱстең иділген пу нимелері, хоостары. Хоостығ итчеңнер, хоосты постары итчеңнер олар. Аның формалары пасха полча. Ну, а ир кізілерде андағ хоостары чоғыл. А пу нимелер, ниме полча. Мында істінде ких тӱгі. Ких тӱгі ол чылығ ниме. Аннаңар хысхыда даа чӧрчетсе, аның соох нимес ол. Аның істінде ких тӱгі. Пу изерлерде. А ипчі кізінің дее анда мында ниме, таңахтаң нимелерін, пір нимезін ит салчалар андары. Подушка чілеп ит салчалар андары, чымчах иде. А пу изерлерді иткен, минің абым иткен аны, аның холы узун, нимеде, Абакан музейде парох. Аны изер пар, анда саңай ла пу нимедең, холыдаң піди чылтырап чатхан анда, ол абым итчең аны. Аны ады Узиван адаҷаңнар. Тік изерлерді ле ниме ит. Устанҷаң. Но позы кузнец полған ол. Абымның абазы індігох полған. Аның тимірдең иткен, тігі тӧӧйдегі музейге пирібіскем ол, мындағ шіпці, мындағ, анаң піди позы иткен. Пасха полысчам тик. Ну, пілзіннер ох, андар ох, ниме, піс мының алнында идӧк чуртаҷаңнар же. Кем-де иткен олар иди. Піс тее идӧк итчебіс. Андар ох. Анаң андар ох парлапчалар кізілер. Может, пістің дее сообыста иди пірегізінің сағызы читсе, идӧк идерлер. Хайдағ хыйғалар полған, пістің тастабааннар, ол кибірде халған, пу синге кире. Мына прай кізі, мына кізі читіріп одырчам. Пістің аалда мындағ тадар иб пірдее чох полған. Ол 30 чылларда пӱдірілген пістің аал. Иргі мындағ тадар иблер пірдее чоғыл. Аннаңар пістің чииттер пірдее пілмеҷелер. Кибірлерде дее, да, піди хайда ноо ниме турча, чатхан, хайди турғызылчатхан нимелерді. Вот аннаңар сағынчабыс, хотя бы палаларды ӱгрет саларға. Кӧбізін піс пілбинчебіс. Хайди ол адалча, номаға ол, ниме, ну, киректелче, аны кӧбізін піс пілбинчебіс. Ну, піди талған ниме тартып, аны кӧрчебіс, а пасха кӧп ниме пілбинчебіс анда. Кладеваның хоостыра аны прай пілчебіс. Тадар чіҷең дее нимелерді пілбинчелер. Ас-тамахты чіп кӧрерге оңдай полар. Я, полар, піс иди сағынчабыс, аны иди идерге сағынчабыс. Кӧзідерге хайди иділче, и тадин пілзіннер, хайдағ ниме ол. Палалар. Ну, андағ пӧгіннер пістің. Пӱӱнгі кӱнде Тадар иб музей прай кӱзінең тоғынып пастабысты. Мында чуртас хайнапчатханын кӧріп ӧрінчезің. Ӧбекелерібістің тіллері, кибірлері хайраллалып, чииттерібіс пос тархынын пілерге кӱстенчеткеннері, пос кибірлеріне тартылчатханнарын кӧріп ӧрінчезің. Чоныбыстың чилеглері хурубас. Паза алынҷа улуғ алғыс читірерге кирек Клавдия Ивановна Майнагашева. Тадар ибні піди иптіг, кибірлі тутчатханына, паза пос тузына, кӱзіне айабин, мындағ улуғ тоғыс апарчатханына. Аннаңар ізенербіс, пеер килчеткен аалҷылар ӱзӱлбестер. Оларнаң ам даа чапсых тоғазығлар кӧп полар. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча, таңда пу ох туста тоғазарбыс, анымҷохтар.